there. Subscribe to my channel. Sebuah lagu yang berjudul Tasarah, Up to You bahasa Inggrisnya. Ado pandai bahasa Inggris mah, ndak samo jo Pepe doh. Kalau Pepe, "Hop, ndak buliah manggaleh siko." Simbek-simbek kali urang. Tu nan sinan, kalau iko ndak, ko nan elok, yo. Syariah. Alah 3 tahun lamonyo awak berkenalan. Alah awak baraun-raun manonton motor cross ka Bukittinggi. Alah awak goncangkan nyo jo Honda, tapi nyo acok mogok di jalan. Jo itu bana, cintrong ati awak ka inyo surang. Apo sajo kandaknyo, sakalipun ndak pernah nan diindakkan. Bali rakik, bali lapek, bali jaguang di Sicincin. Kadang-kadang awak barutang, sampai kini ado juo nan alun tabayia. Tapi ari Minggu ko patang ko, nyo lah bagoncangan pulo jo urang lain. Aneh bana. Tasarah, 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 tasarahlah apo nan ka tajadi. Kok den paturuikkan ati den, kok den ado namo den cakiak batang lianyo. Onde mande, mande onde, onde mande onde, mande onde onde. Asia lo ndak ka sarap. Kapatang ko, awak duduak baduo-duo jo inyo. Makan es ciek baduo. Es krem. Awak makan pangkanyo, inyo makan ujuangnyo. Mesra. Iyo sabana mesra. Atu tahu-tahunyo lah bagoncang surang lain. Asia tak ka sarap. Sarap ari. Tasarah. Nan sakik bana ati den, ari kami kapatang ko basuo di kampuang jauah. Alah awak bujuak inyo, alah awak sapo nyo elok-elok, tu baa keceknyo, ndak usah doh. Antah apo kasalahan awak, mangko diasap ambo camo kiko. Sampai ati inyo mambuek awak sarupo iko. Tasarah, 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 tasarahlah apo nan ka tajadi. Kok den paturuikkan ati den, den mande namo den cakiak batang lianyo. Onde mande, mande onde, onde mande onde, mande onde onde. Kok dicakiak, awak mati. Indak dicakiak, pitih lah abih. Inyo tambah rancak nampak dek awak. Awak tambah buruak. Tasarahlah. Tasarahlah. Tasarahlah jadi. Tasarahlah. Awas bisuak. Ndak ka dapek laki kamu. Baralek ndak diundang, awas. Nangih. Ya, demikian Bapak dan Ibu. Jadi, kok ado nan maraso sarupo itu kisahnyo, yo. 3 tahun, yo. Alah, kama-kama dibawo dah, Pak. Lah, pecel, bawo lah nonton motocross. Kalau dulu motocross Bukittinggi itu terkenal, yo. Mungkin amak-amak ambo nan baumua-umua di ateh 40, 50. Ha, kalau motocross Bukittinggi tu rami. Kini ndak nyo tonton urang lai tu. Pacu kudo dulu rami. Ha, cubolah lah galak-galaknyo, eh. Mano nyo galak nyo? Nyo manggalak ambo no. Kaitu awak malagu nyo galak no. Inyo tu rancak, tu baburuak. Alah, no, jan galak lai, urang. Jan galak lai.